Memang ya, perubahan cuaca yang gak nentu saat ini menyebabkan banyak orang yang ngalamin sakit. Ya batuk lah, flu lah, dan juga demam loh. Contoh saya, yang sedang ngalamin batuk dan flu karena cuaca yang panas juga nih. Nah, beruntunglah saya punya Atomy Green Propolis Spray. Disemprotkan 3-5 kali di tenggorokan kita yang gatel, dan saat itu juga gatalnya hilang di tenggorokan saya ya. Atomy Green Propolis Spray ini memang harus selalu menjadi seperti P3K ya di rumah, supaya selalu ada setiap saat kita butuhkan. Selain buat tenggorokan, Green Propolis ini multifungsi ya, bisa juga untuk luka bakar atau luka kulit yang kena lecet. Jadi harus selalu ada.